watukufu, mdungao ye matangazo yahe le daho la Tropic FM. Baanda ya ngaridjundao mdjini Mkazi, hosoni mwahe ministre wahe environnement, nane directeur de l'environnement, mwananyasi Elamine. Makati yanu, nde château, ya, nde château. Mahala rakaya, harumwa ye video ikao wananyasi wa site nkuu ya habari za Komori, ikao si ufanya hazi pvadzima ye mahala rakaya, hula nde mahala ye madji yarengwao. Madji yarengwa rangu ndapvanu, hula raka huonesa ze image, hula hata huwaswili yadje yapvitsiwa harumwa ze château, ikao inde château ipréparewao ye makati yanu, ili idje idistribuer, idjo distribuer ye madji yanu yaenee harumwa ye Bambao. Yapvo, inu video ya pvili, watukufu, mdungao ye matangazo yahe le daho la Tropic FM. Wakazi wadjuha, e mera hadjuha, nana owandru ikao ngwaaminiu, ngwaaminiu ze hazi ikao nde zifanyiwao zinu, ngwadjo urenga mfungu ha makalima ikao yadjo utekeleziwa ye makati yanu ngarendao na uhudhuria, ili rimoneseni owandru ikao ngwarongowao makati ndanu wayo. Yapvo, muda mshashi pvanu ngarenda renge makalima. Pardon, s'il vous plaît. Ye makalima ikao yahe mze. Apvo nge ha amri yahe maire yahe Bambao ya Dju, Zainuddin Ahmed Mbama, no ujimlifu wa wazee wa Mkazi. Wanimisa pvanu nishukuru. Mba subira mabwa. Ewa. Ene maikao ndo mdezi ya ikuwa ya sababu se sirikali. Al-Imamu Azali Othman, ne sirikali yahahe, mawaziri yahahe, warereye, ene mainu harumwa le bavu lahatru la Bambao ya Dju. Ngombo Mnyezi Mungu rikane muo, rione wasulishwa o mahala nikao ndo yadhumaniwa. Rukumbeshelani marahaba. Rimwambieni uka pvanu karidjatoshiha raha. Haina namna yontsi pia, haina mndru hatodjo handza ze ndrongoo zinu zimwene harumwa le bavu lahahe, apvo nge hotsauwa le bavu la Bambao. Ne itsandra yahe jimla yahaho. Wahundrane ne neema yahe madji yanu. Na mwasulishe urumwa bwana waziri, mwambe ka wandru wao wadjiliwa. Washukuriyao, na humshukuria, na humwomba dua. Mnyezi Mungu yamdjaaliye ze projet ikao ya zitsaru mwesini, zilo fikirani hahe ziwaswili. Rikane muo rizione, yaridi yakane muo yazitimiziwaye. Ngedje nde nyi wandru mwanomewa harumwa ze hazi zinu ba leo ngaridjibiwao. Hauka hanome mashababi. Apvo ngariamini uka mashababi wao wandru waukana hamu, ne zidjiro harumwa entsi. Hauka ngamwishiyao harumwa ze réseaux sociaux, ezambwao ne ma opposition, wala kwatsu mremani, ngwamzidishao ni mfanye ndjema, hama nda zinu mzifanyao. Hauka haina mndru utsingena harumwa entsi inu, ngurambuo, erikanda, wandru ratsuka udjwa henda Fumbuni, ratsuka udjwa henda hata nimba pvanu yontsi pia. Apvaha ze neema zinu, tsa zinu zaene harumwa entsi. Rionao, riombo Mnyezi Mungu ke madji yanu tsi nda hunu bahi. Sha idjaaliye entsi inu kamili, pvatsike mndru djo kana nyora, tsina ushuka hende za zindji, solo soka, rimbeshelani marahaba. Karina urantsi humshukuriyani, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Eke miko mara ndugu. Tukufu, apvo. Isa, mwishe hutuba yahe mze ikao haitowa usoni mwa ye waziri, nane directeur wahe environnement. Apvo nge ngarendeleyao mahala hasa ya wa ilalika maa salam. Tosa na salamu zahanyu. Khairi na unono na afya wakati wasaya.